andifuna uba mde kodwa ndiyafuna abazalwane uba siyazi into yoba xa uphuma endlini usiya enkonzweni sowuthatha isigqibo uba hayi mahlanga mdleni. Amen. Chapter number 9 verse number 5 Msithandazi. Verse 5. Verse 5. Yes. Yena wabuza wathi, wena ungubani Nkosi? Ilizwi elo laphendula lathi, mna ndinguYesu lowo umtshutshisayo wena. Phakama uhambe ungene apha edolophini, uya kuyixelelwa khona into mawuyenze. Cela uthandaze ke mina. Baba wethu, ifoni yami ndiyitheni bazalwane? Ishiya. Oh. Hallelujah. Nobila bejasi nanjongele yona. Amen. Now ngamazwi labangcwele athethwa nguYesu wathetha kuSawuli uthi makaphakame kuba uSawuli mose beyicacisile kuthathu thunywa ba wayeyotshutshisa amaKristu but endleleni ke ngoku uhlelwa sisehlo abethwa ngumbane eDamascus yonke lonto yenzekayo akabona akatya but eyona nto endichukumisayo kule ndawo nguverse number 6 kuthiwa phakama uhambe ungene phaya yawuyifundiswa into mawuyenze. Malibonge igama lenkosi. Akatsho njalo mama verse 6. Fundi phakama uhambe ungene apha edolophini. Uya kuyixelelwa khona into mawuyenze. Hamba ungena apha edolophini pha uzafika uxelelwe into mawuyenze. Xa uphuma endlini uze enkonzweni ndisho unethemba loba uThixo khona lento afuna ukundixelela yona bama ndenze ntoni. Balibonke igama lenkosi. Xa sesishiye konke sadela sathela ingqele saze endlini kaThixo sithi ba usithamba sixelele into masiyenze. Ngamanye amazwi bazalwane ibandla liyafundiswa. Ibandla liyafundiswa kwenziwa kanjani akwenziwa kanjani. Akuba kwavula sibhuqe nje. Kodwa ibandla liyafundiswa. Na uzixelele ke ngokuba njengoba ndiyendlini kaThixo bawo ndifundise. Hallelujah. Ngena apha khona into ozayixelela ozayifundiswa. Malibonke igama lenkosi. Kunabazalwane abama kuze kumangala abantu uba ubani kutheni engavela mlahle lo Yesu ngoba kuyabonakala uba empilweni yakhe akudibani into. Izinto ziyaphasalaka uba kwathi kodwa usamile uthi uYesu inkosi. Ngeyona nto encedayo ke bazalwane kwizimo ezinjalo because wafumana imfundiso. Uyayazi lento akayenzayo uqinisekile ngayo. Noba uSathane evela kanjani bamchafisa abantu watshiwo nonkosikazi kaYobhu wathi thuka lo mthixo wakho ufe. Ngenxa yezimo wayehlangabezana nazo uYobhu. Amen. Ngena apha ke khona into azayifundiswa. Now ndinombuzo ke ngokuba ingabe eneneni ba usoyiya kwelixesha sikulo ibandla sisalifundisa na? Ngoba imfundiso zibaluleke kakhulu sisibusi. Unomahluko umuntu owenza into engayazi nomuntu owenza into eyazi. Balibonke igama lenkosi. Lo ufundisiwe bazixelele abantu uziyenza lento. Lo ufundisiwe wathi Thixo ndincede ndiyenze lento. Balibonke igama lenkosi. Hallelujah. Sinexanduva bazalwane lokufundisa uyazi uyabona umzalwane. Uyabona umzalwane xa engafundisekanga engalazi izwi because kaloku izwi nxa ulifundayo uzolodibana nale vesi
Uba uhamba nale vesi kanti xa ufikayo phaa nento ethethe oza kuphikisa le vesi uyithethe. Amen. Amen. Yabona umzekelo ke ukhona kwafika utata umhlane apha. Bonke pastor siyathandaza ngosiyabonga. Malibonge igama lenkosi. Yabona mose siyafundisa mose benkunzi ngale ndlela sifundisa ngayo. Amen. Kuba apha umuntu omama akafundisi. Akayifundisi indoda okwezulu kaThixo. Now denza umzekelo apha sine conference last year nathi. Nonkosikazi namcela namyala nathi nkosikazi ezinye izinto noma ungazibona zinhle kangakanani zenziwa ngabanye obaba ethi ungazi uyenze le nto. Ebona enye indoda imini ita mamela ke masithi kumzekelo kufika utata umhlane apha. Ezabise nomama umhlane ezokhonza. Afika uma kaJJ umapha ngaphambili. Asiwathi khawuphakame utata umhlane siyavuka ukuba nawe apha. Nkosi be nawe Thixo usukele ungafa njani mina. Ndoda akho nje dibana naye ithi wase mama JJ athi siyambonga utata sekela angiphathe izandla. Manje uqhubu kuwe ngaphakathi bathi indoda yami kahlala ngayo kanje. Malibonga igama lenkosi. That is why bazalwane kufuneka abantu abazawufundiseka. That inthetha umzekelo yabona. Hallelujah. Hallelujah. Kumele ngesuku esingakwazi ukuzi-explaina but siyazenza phambi kwethu. Bethanazela abantu apha kuyipasini but we know what to do, what not to do. Because of usifundisekile. Malibonga igama lenkosi. Hallelujah. Ayikwenzi indaba kaThixo uphaphe ubona umuntu uyambona nemntwana wena ngoba wena sowunoThixo omkhulu. Imfundiso bazalwane ibaluleke kakhulu. Uyazi mandithini mandingathini. Yazi mamela nje mama uklasini apha eme-apha noma umuntu. Awufundisekile uyazi mangathini mangathini. Hallelujah. Hallelujah. Uyema ngenxa yemfundiso. Uyakwazi ukwenza ngendlela right ngenxa yemfundiso. That is why bazalwane kubalekile ngoku ibandla lifundiswe. Hallelujah. Sindike izandla kubantwana bakaThixo. Siyahamba siyakhuthuka ke ngoku. Amen. Hallelujah. Ibandla kufundiseke nje umzalwane. Fundiseke uxebe hayi ngifuna ukufunda. Hallelujah. Unalomfana uthetha ngosisiyoni sakathetha ngaye apha abantu bakamla. Ulukhani kodwa seTripsenze ufika. Wasiyancawona kakhulu. Ngiyabona uyambona ulando loThixo. Thola qithi. Asebusuku futhi uyamvusa ndimasiye mfana wena. Amen. Ndidamfana wabina wani. Anina umfuna ndimlo. Amen. Kuba umuntu xa efuna ukufunda. Hallelujah. Cela sathi incwadi yaHosea chapter number 4. Incwadi kaHosea chapter number 4. Hosea chapter number 4. Sawuthandaza sigoduke bantwana bakaThixo. Hosea chapter number 4. Umuntu makefundisekile uyakwazi ukuhlula into right lengekho right. Abantu badlala abantu nangokuphandla lapho. Because babhuthi. Hallelujah. Hosea chapter number 4. Can't figure verse number 6 man. Hlaka verse 4 kunesihloko undikhoyo umangalela babingeleli. Verse 6. Kaloku abantu bam bayatshabalala ngenxa yokuswela ulwazi. Abantu bam bayatshabalala ngenxa yokuswela ulwazi. Malibonga igama lenkosi. Alibonga igama lenkosi. Ulwazi lubalulekile. Abantu bam bayatshabalala. Bengibukele nje izolo ngipha ekhaya elitsha komnye umzalwane, ihle kakhulu ekhaya lethu izolo. Ihle nomnye umzalwane. Now udlala iTV, ichannel ethile. Kunendoda ethetha zonke ilanguage. Ithetha isiXhosa, ithetha isiPedi, ithetha isiZulu, ithetha zonke ilanguage. Abantu bayafuna. Uthatha ama-million, thatha ama-million.
ufaka i500 ube sewuyathandazela kuthiwa imillion zakho ziyeza. Bayafona abantu mna tata nalengxaki ngathi wafaka i500. Ulo mfana ndithetha naye tata ndihlenda uthi uyafaka isiqhawe zenu. Zithatha ama500 abantu apho. Nakuvuka le verse ke bantwana bakaThixo abantu bam bayatshabalala ngenxa yokuswela ulwazi. Mali bonke igama lenkosi. Kubaluleke kakhulu ke uba wazi. Amen. Inomahluko ke into uba umuntu azi but azixelele uba akuzuyenza lento ngoku ndiyazi. Asinamthini ke lo. Bathi umzaya wathi ayinju baqayizwi le asinoyithini. Lo uyazi lo but uzixele bantu uzuyenza le nto. Bangaske babone bathini. Mali bonke igama. Kodwa ke okwethu bantwana bakaThixo ukufundisa izwi lonke from Genesis to Revelation ngoba abantu bam bayatshabalala ngenxa yokuswela ulwazi. Thina funeka sinikeze ulwazi le ndlela. Mali bonke igama lenkosi. Abashumayeli ke nalapha emhlabeni abafani. Bakhona abashumayeli abathi mina andishumayeli isinxibo. Shumayeli isinxibo. Mali bonke igama lenkosi. Asishumayeli inxibo nani sishumayeli izwi. Elithetha ngesinxibo. Kwenziwa njani akwenziwa kanjani. Amen. Bali abafika impide khona ngoba bashumayela abantu abashumayela isinxibo bona. Baye bashumayela bathi asifuni umjolo. Ungajola. But kaloku xa uzawunqanda umjolo okanye uzawunqanda funeka unqande nento endaba kube khona umjolo. Awukwazi unqanda umjolo but uziyeke izinto ezidala umjolo. Mali bonke igama lenkosi. Xa unqanda umjolo nqanda noma mntanam suveza amabele. Nxiba kahle. Mali bonke igama lenkosi. Unqanda izinto ezizodala uba zenze ntoni lento. Haleluya. Abanye abazalwane ngabantwana bakaThixo banezinto abazaziyo ziright ezinye zirong. Yabona une-information esihamba nayo. Yabona mna ndidibene nonkosikazi iminyaka emininzi nayixelwa kwakunini. Kodwa mininzi kakhulu thina ndiyibanayo sisibuzi kanti yo xesha liyakwaleka Amen. Mininzi kakhulu. Seyisondele wena apha ku-20. Haleluya. Now ndidibana ke nonkosikazi udibana naye beka le nto kuthiwa yi-tongue ring. Yintoni igama layo? I-tongue ring nokogqoza ulwimi le-tongue ring. So le tongue ring xa bazange ndiyibone uba uswini ndizoyinothisa ngenye imini le ntombazana inenkcinkca elwimini. Ndake ndazibamba ngaloo mini le ndaqonda uba make ndizibambe noko kodwa ndaqonda mani inenkcinkca elwimini andazibamba. Phinde kwahambeka aqoma zazingcama kule ntombazana wenye imini. Iquestion ngelela nto ngelicikile lwimi elicikile ngoba ndinento ethi what if le ntombazana iyathanata yaqhobhoza ulwimi. That's my understanding yahamba zalane because kaloku ndinento ethi kaloku ukuqhobhoza ulwimi kunomahluko kunokuqhobhoza impumlo, kunomahluko nokuqhobhoza indlebe, kunomahluko nokuqhobhoza but i-understanding yami ithi hey man hayi elwimini. Ngibonge igama lenkosi. Xa ndifunda iBhayibhile ndifunda kahle iBhayibhile ndasifumaniswa because kunalento ithethwayo kuthiwa eli lapha ecici apha empumlweni kuthiwa bakhonektha ngale emkhathini. Kune-information ethethwayo ngabantu eninzi musi. But hayi unkosikazi walikhupha muzi wadala wavaleka naloo mngxuma wona. Amen. Ngelona kalikhupha kuqala ngeke wakhupha esendleleni kodwa kakhuphi dala ngalikhupha kudala ke. Amen. Now kuthiwa ngoku xa beye emkhathi uba bakhobhoza impumlo. Amen. Ndihamba nombhanga siya ekhaya elitsha namana siya apha abaserenkini.
ngathi laba serenkini bekhona umntana ohlele esithendini uqinela uthe kahle amfaka umshina azamhlaba akamkhomboza impumlo uqinela abese ke ngicakisela kuba hey tata into endayiva ngicicile impumlo nawo umntana bemhlaka impumlo pha kwana information akanayo umbanga ngecicile ntoni bempumlo njengoba ngine information ngecicile ntoni ukhona into information ngecicile ntoni mali bonke igama lenkosi abantu bami bayachabalala ngenxa yokuthinda abazalwane lokuswela ulwazi yonke into yethu bantwana bakaThixo ndifuna ukuyithetha isuka phina abazalwane lithi iBhayibhile ngecicile empumulo kembanga uThixo uthi ndakuvumela ukuba uqhobhoze impumulo ukuzibe mhle kuthi uThixo ndakuvumela uba uqhobhoze impumulo ukuze ube mhle awu abantu umtshana utanza lihlaba manje xa kuvuma uThixo anda lihlaba incicile empumulo kuvuma uThixo oh bali bonke igama lenkosi bazalana ndifuna sithethe lezinto siyancokola mos namhlanje silwanga mos andithi siyancokola nje because sithethe izwi lesithetha sithethe ingqondo kamonakali apho sithetha izwi bali bonke igama lenkosi la verse ke ndicela uyoyifunda ungayiyeki nje pha ethi uThixo uzube mhle because ethetha lamazwi nje uba ndakuvumela uqhobhoze impumulo uzube mhle unesikhalwa kanaso because emveni ba evumele lento uba mayenzeke kukhona kwakwenzeka uthi wena emveni ba wenze lento wasuke watshintsha wasisi waliyenyukazi walikhukhu labafazi wayinto ehambisa endlala uyifunda ukuthi iBhayibhile andifuna bazalwane ba ndidi mali bonke igama lenkosi mali bonke igama lenkosi now abazalwane abaninzi bayalwa ke necicile empumulo okanye bayacela hey man kubele icicile empumulo kubele icicile empumulo but ke abantwana bathi ndifuna ukuyithetha ndicace icici intoni icici awunandaba noba lisempumlweni awunandaba noba liselwimini awunandaba noba lisendlebeni awunandaba noba lisebuzi awunandaba yonke liqhobhoza inyama usephile kusuku haleluya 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 leli nto ayifanelanga namhlanje ifanele iconference ngoba yibona uNkulunkulu ohleli phansi ngokuthi ndihalike ngibuza umbuzo awuzobuza uthetha mna ndodwa siyagoduka futhi ugqiba kwami amen haleluya haleluya now sifunda ngoba bazalwane incwadi kaGenesis chapter number 35 yes uyivula ayikutha nje haleluya uthethetha ngokuThixo izwi lenkosi uthethwa noJacob kuthiwa Jacob labantu bahamba lonqo ndingulaThixo endakuhlangulayo baleka umthabo wathitha uJacob wajonga ebantwini bawo besebenqulayo ngokwezinye izithixo besenza konke lokho moya ndini ngegama likaYesu siyabonga amen haleluya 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 yashumayela mosiBhayibhile mosilonke lithi ke ngokuYakobi ke ngokwazi bazikhupha ngokuezi bakhupha amacici wabo babe sebeyathini beyewembela ngoba kuthiwa hlukanani noThixo basemzini ngoba ngelixesha uYakobi ethetha uThixo ethetha naye sekeshukile ecebeni lenkosi sekekhonza oThixo balakwaBhani ngoba wathatha intombi zakwaLabhani eziyi2 neyazazi amagama wazo malibonke igama lenkosi haleluya haleluya njengoba phansi sisiphamela xa ukuthi watshintsha ngokuthatha ngokuba ndidayi ngoku
hayi sawuhamba ngokuqophuza yonke into. Yabona bazalwane, ndifuna ukuxela izinto zami uzithatha for granted. Andani bake babuye nabefundisi nanxa bechatisa nangu utata umzali yakudala echatisa necouples ezininzi azichathisayo. Angathi uzoyithathwa ingcele imzethele. Xa uchatiswayo nakwena kwemitshato enike nayo kuyo. Kuyadhiwa kwenziwe kodwa kuye khona xesha kuzawuthiwa cwaka ngalo. Kuthiwa sicela imisesana. La misesana ifika ithathwe inikezwe lo uchatisayo. Okanye ayithandazele okanye abize nabanye bazothandazela lemisesana before babe bayayifaka kwaba bantu. Amen. Mabonke kama lenkosi. Ngoba yonke into inomoya wayo. La nto ke ngoku yona ayingeni nasegazini ifika ihlale nje phezulu kwenyama. But still apho ikhandwa khona apho yenziwa khona. Bawo siza laba bantu. Lento bangena kuyo lento bayenza. Kunemitshato evelingeni nje kulozi. Haleluya. Wena ke ngoku uyaphuma ngoku uyahamba uya estendini sangapha e-restaurant eSomerset. Ufike uthi ngiqhobuzeni. Emvema beqhobuzile babe sebethatha ngoku bayokufaka le into. Wami uyijingisa imzekele empumlweni. Mina bazalwane lami lali iphephu licece. Lale licele iphephu ubani mina 1998. Ngapha kwala. Kwathi awukwazi ukuhlala uyinje bani ubonakala uyibhala. Masambe siyoqhobhoza indlela. Saye estendini ndafike into ebuhlungu ndiyawusaba kodwa ndagcimela. But ndifuna ukuxelela lo wayendihlaba hayi Nkosi yami. Sapha sasoyithi ugrade 12. Iresult zakhe zazinhle kakhulu kunesami. Nandahlangulwa ngumama because akani buyayo samanje ndithi kuye ngani. Sempapapapa namathi mama, Kubhala endlebeni. Ndithi hayi mama. Usuku lesibili ngalikhupha nalibeke wathi ulibeke efestilela ngolifaka etoilet. Lo ayibhlungu inhliziyo yami dawulahla. La mfana ndanibase nayo grade 12. Nkosi yami wayephasa kahle kakhulu results zakhe. Yena wayequalify nje bafuna bangawungena nje e-university uthi lokho. But ngonxa ngingena betown 2 ngisiyapha kuba umuntu uhleli phezulu endlini. Akonto angayichayi, akonto angayenzi. Akana ndawo ukuhlala. Umuntu ndiqoma inhliziyo yami kunxa ndizula kuyo. Kanti ndebana qoma Nkosi yami. Kunezinto bazalana ozenziswayo kanti uyajoyiniswa. Wena uthi hayi ndifuna uba mhle ndifuna uba kanti kukhona le moya ujoyiniswa wona. Awenzi yonke into. Xa umzalwane uba ncathu. Bake ngokuyingxaki ezinto asiye singazazi singalazi nezwi. Malibonke igama lenkosi. Endiye kukonke ngokixesha esiphila kulo abantu abafundisayo baphushwa indlala. Abakwazi ukulifunda lonke iBhayibhile because bazawukhathaza abantu. Bazawushiywa ngabantu. Babarobhe ke ngokubantu bangabaxelela inyani. Malibonke igama lenkosi. Umuntu unepressure yabantwana. Kakhulu bathi ayithetha njani lento because abantwana bambanje ba right babe nje but izwi. Anujiwa ngabo ndixoke xa babanje. Malibonke igama lenkosi. Abantu bamba yachabalala ngenxa yokuswela nto. Ulwazi indawo le yokuzisa ulwazi alithatha olithathayo aliyeke oliyekayo. Malibonke igama lenkosi. Hallelujah. Kafuna uHosea chapter number 2 yabona ke ndifuna ndidlule nje kwezindawo. Ndifuna nje ndidlule kwezindawo. Because ezivesi bazalane azifanele zifunde impilo intathu imficawo ezizifundayo. Kodwa sizifunda zonke. Hosea chapter number 2. Abantu bamba yachabalala ngenxa kunezinto esizazi ziright but azikho right bafuna ukuthi. Funda nkosikazi.
verse 1. Nize nithi kubana kwenu bantu bam kodade benu nithi nonceba. Akho verse 2 nesihloko ukunganyaniseki kwamaSirayeli. Yes. Verse 2. Thethani nonyoko nimmangalele. Thethani nonyoko nimbangalele. Yes. Kaloku akasemfazi wam namke andindoda yakhe. Akasimfazi wam nama ndindoda yakhe. Yes. Yitshoni ahlukane nobuhenyu bakhe. Ithethani naye ahlukane nobuhenyu bakhe. Akuyeke ukukrexeza akutsala ngamabele. Ayeke ukukrexeza akutsala ngamabele veza amabele. Kungenjalo ndokuhluba abeze. Kungenjalo ndamhluba abeze. Funda ke sitamtshana besilungwini. Verse number 2. Rebuke your mother. Rebuke your mother. Rebuke her. Rebuke her. For she is not my wife, and I am not her husband. Yes. Let her remove the adulterous look from her face. Awufunda esinye isilungu, ufunda esinye isilungu, banophethe esinye isilungu. Let her remove. Tell her to stop acting like a prostitute. Tell her to stop acting like a prostitute. Tell her to remove the prostitute's makeup from her face. Tell her to remove the prostitute what? Makeup from her face. Akasithiwa ngomonakala namhlanje uthe sisi prostitute. Malibonke igama lenkosi. Remove the prostitute makeup. Kuthiwa bantwana bakaThixo. Awu makeup xa usindisiwe. Ndayimela ngaphambi kwaThixo ndithi Thixo kwakutsho wena nalizwi. Hawo nalizwi. Stop to act like a prostitute. Ayibazana lokuthi iBhayibhile na. Akamhle. No, lithini iBhayibhile. Limenza njani siphikisana nezwi. Remove the prostitute makeup. Nalibonke igama lenkosi. Ndiyathanda ukwenza umzekelo ngabantu abangazukhathazeka. Komuntu uzakhathazeka mosapha endlini. Komuntu uzakhathazeka. Esiphokaza komuntu uzakhathazeka. Amen. Yabona usiphokazi efunda grade 12. Usiphokazi ukhuliswa lixhekazana ke elashuna ezwayo. Kalamaxheko ayinenyana. Ngoba bayeka abashumayeli bangokuba ngotsutsi ngamaqhinga. Because aba bavuma yonke into because bafuna ishumi zabantu. Ubuntu ngamaxhekazana amadala ashunyayizwa ngabantu abanenyani. Na ukhulisele lo xhekozana kusiphokazi. So linqanda kwantu. Ngoba kana mingcwa phezulu endlebeni. Zange wayihlaba indlela. Wayihlaba indlela. Amen. Nokuhlabe ngosopa UCT. Malibonke igama lenkosi. Wayihla. Oh, okay. Amen. Now ngoba efunda ugrade 12 ke ngoku. Caba umakhulu ayike nayo ayewanikezela uba intana makakabe mhle. Wafaka ngoku makeup intana manje. Hey. Wangathi libhulu ma. Wangathi libhulu. Ayubuya ulo komuntu ngoko hlele prate siphoka bayaka prate wangagqiba uthi man yayinhle lokho yakhe. Kwentoni metric dance ne? Yes, ayayinhle inxibe kakuhle. Futhi nami ngoba ndayithanda lapha abantu abafumana eza pictures ngasave eza pictures qoma. Yo, ndanika isifunde elivisa. Malibonke igama lenkosi. Now ndiza kwenza imvuselelo ngapha eKapa ngoku. Ndimfonele ndithi Siphokazi ndithumela ama pictures because ndifuna ukwenza ipost. Andithumele nyala pictures ndiqoma ke zebehle ndisifuna kakade. Kodwa kwala nje emveni kwe 3 minutes wabuye wafona kwayena. Bathi hayi tata ngicela ungazifumi nsezo pictures. Ndathumela ezinye. Ndaqomba khona beyithathe khona lo mntana. Khona beyithathe khona qoma Thixo khona ecebo noma limnqandi lathi mafaka into ezinje ecaweni Siphokazi. Ngeke afike kula mavisi. Bazana kunento siyasizenze singasazi uba zingozi azifuna ngoThixo but sizenze sizenjoy.
Malibonke igama lenkosi. Ngivamisa ukuthi ndaba enkonzweni ndithi yabona ufika kosisiyoli yapha. Ufika kosisiyoli sisiyoli mosi yamva mosi uyavuma ingoma nodinga ncinci. Bahlabela ke imini emephaya. Saqhubeka kufika ngathi lo sisi manje. Malibonke igama lenkosi. Ngayo engathi libhulu kodwa. Malibonke igama lenkosi. Bathi ngoba apho yayindisinda khona mntakancingane. Yayindisinda because lokho imic sesisana akho mic special ngapha ngamboost. Le mic kuhlatela ngazo zezinami engicula endishumayela ngazo. Xa sokufama ndishumayele ngoku ezi mic sezibovu zonke. Ezinye ziporenje, ezinye ziporenje, ezinye zipurple, ezinye zinjanjani. Kodwa ke abayazi lento. Zawubathina abantwana bakaThixo because andikabakayifundiswa. Asilwi nabantu bantwana bakaThixo silwa nemimoya. Asithi ngoba sikubona apha eminyango ungena wenza ithi sesiganga silwana bazalwane. Kufuneka sikufundise. Kuyafundiswa endlini kaThixo. Nabonke igama lenkosi. Hallelujah. Hallelujah. Ndikhuphile icawe mosibone. Ndikhuphile icawe omhle. Emacabe yacikana kwe-trade samzawuthini. Ngoba bafika umhlangiti manobuye nje mntana. Amen. Hallelujah. Abekho abantu endibathanda njengabantu abathanda uThixo bazalwane. Xa sinathi siphoxekile basilifunde lonke iBhayibheli. Amen. Kwenze bangayikho bani ozafika athi zange ngiyaqala ukuyiva. Uyabona into saseyihamba kulamkhukhu. Sasihamba nje ke yaqala ukuziva esizinto. Salahlekiswa ngomonakalo. Sangazithethe ezindaba. So siyanyanzeleka abazalwane sithethe yonke into kwenzela uba ubani nobani azivele. Izwi kaThixo lithi bingeke into ebhetheni umonakalo benoyishumayela namhlanje. Bingeke into engcono yonokuyishumayela. Sikangane into la ishumayelayo. Malibonke igama lenkosi. Siyazama abantwana bakaThixo because ndiye ndafonela bamzayi. Ngolosithathu ngithela ngolosithathu ngeke ndafonela umntana ongabe eGauteng. Uthi kum hayi bethi ukuthi bayithethe ngani bazalwane. Ngolhlobo akayithethe ngani sayithethe. Uthi kumethetha. Ndabonakali ingabe ni ready kangakanani la cawe. Moses ku YouTube bayibona abantu bamanje uthethe ngemvume epasi. Ni ready kangakanani la cawe ukuchathisa. Yithi why? But uyazibona intombi ezila cawe. Ni ready kangakanani ukuchathisa. Dida na ubone nina sisilinde wanye ubone nina sibayoni. God. Hallelujah. Hallelujah. That is why bazalwane sifundisa because sizama ukuprepare nabani na for into esingayazi ibizawuthi iqinile. Malibonke igama lenkosi. Eminye imitshato iqhawukile bazalwane because kuliwa ngezinto uThixo sicacisile eBhayibhelini. Uliwe uzuqhawuka umtshato. Malibonke igama lenkosi. Abantu bami bayachabalala ngenxa yokusela ntoni? Ulwazi nalo kulethu ulwazi asongqondo kamonakali asontonto kodwa ulwazi phina abazalwane ezweni lenkosi. Malibonke igama lenkosi. Futhi lento ayihambi ngakuvumelana kwakho. Uthi hayi mina ndivumelene noma monakali kulento. Vumelene noma monakali uvumelana noThixo. Siyabe ngazivumelano zakwakho apha nabanye sijamane izivumelano ngathi uthini uThixo. Amnanza uyenza into ethile beyond ivumelene mina noba uvumelene nokuvumelana noThixo thina sishumayela izwi. Hallelujah. Ndifuna sibiye kule verse kazala kwenzela ba sivuba umuntu othe wangafuna ukufundiseke ufundisa kwenzeka intoni kuye. Sizayifunda namhlanje. Othe wafundiswa akafundiseka kwenzeka intoni empilweni yakhe. Ngoba akashiyeki nje teacher, akaphumi nje. Akaphuma namhlanje but kodwa yena sizayiva. Malibonke igama lenkosi. Hallelujah. Wow.